So I've enjoyed the past couple of years working with Kerry here on some music. He's got a great voice. I love the music that he's bringing out, and it's really exciting to be working with this guy. Io, ni bula vinaka mai na wekaqu. Qo keirau mai tiko ga na studio, kilai tale ga i Santa Rosa, California, na Live Musician Co-op. Tiko qo na yasaqu o Michael, qo na taukei ni Live Musician Co-op i Santa Rosa. Vei kemuni na gone ni Viti ni via katokatoni, ni gole mai. Qo dua turaga vinaka, rawarawa ni da mai veitalanoa vata kei koya, sa kila vinaka tu koya na katona na sere vaviti. Sureti kemuni tu ena Live Musician Co-op e Santa Rosa.